Atwite na mbere na mubango jwa nkatha cietu. Nima. Na igitene ringa kugwata ugeni ki mubango jwa nkatha cietu, tukumwona narua na mubango jwa nkatha cietu. Tucwanite na gikundi kimwe kia ekuru baria bena nkuruki ya miaka 30 be gikundine, na bethira bagwatanirite gwitithia na mbere mantu ja utumi bwa migeka, kwithira bethithia into biria bikwendeka igitene ri bia tie and dye, mat cia nyomba, biondo, bii nibio gikundi kii kithirite kithithia. Tegera mbere rugono ruu, kenda withira ukimenya ni bao ndi nabo ndene ya studio cietu, tukoya narua. Mubango jwa nkatha cietu jukinyirite kiumine giki, ekuru baria bethirite bagwatanirite amwe gwa nkuruki ya miaka 30 na bathomithia ana bao amwe na guciukiria bari ekuru 14. Kii ti gikundi kingi, indi ni gikundi kia Makena. No ti Makena uni, indi ni ekuru bamwe baria baumite nteerene mwanya mwanya cia Meru na kwambiria kwithira bagituma migeka na guo ya ng'ondu. Mukari wa giti wa gikundi giki niwe Sara, na agutumenyithia uria bambiririe na uria bethirite bagita na mbere kwona guo iji iria bethirite betumira. Kwari na municipality, municipality nandi muchunkwa ya municipality kuriunga. Eja auga nakwenda kwona ikundi bia ekuru, na nakwenda gwitaniria nabio ngugi. Kwou nandi twajukua kuuma ikundine mwanya mwanya, tweta Mutharankari kenda tuthithirwe semina. Muchunkwa agwita ona butiagirite, atwitana semina aki, auga ekuru ibakwenda bakaraniria amwe, baite ngugi iria bagaita ibatethie, ibatethie nikenda bomba kwona mbecha, na bomba utura maisha jamega. Twaungana turi ekuru bau, twambiria kuthomithua. Tukwambiria kuthomithua, twathomithua course ya spinning na weaving na tie and dye. Bamwe bao ni batariritie utethio buria bonete kuuma botonye gikundine kii kia Makena. Ngugi iu ni ntethetie mono, ngaita ngugi inyingi nayo. Kuuma riria ndejire guku, nkathomithia nayo, nkagura nayo into bibingi, guti u tutithithitie na ngugi iji. Ekuru baba ni batarite ekuru bangi kugwatanira na ikundi kenda bomba kwithira bagitethia. Bakara nja bategemeaga into bia kwewa, babwite kuuma ara bonthe bagaita ngugi, nontu bauma ara baita ngugi bakomba gwitethia. Na bakomba ukara bubwega, na batita bakiromba, na inya ana bao batiaga fees nontu ya baria turi aja, itumbite, ituthomithagia ana betu, ituthomithitie ana betu, ituthomithitie inya bajuju, na ituritite ngugi inene o ja iria antu babaingi bakurita. Gwatanira nani Makena Matiri utuku bwa narua umenye nkuruki gikundi kii kia ekuru ba Makena Textile. Ibwega ugoro bwa narua kwithirwa ugwatanite nani Makena Matiri ki mubango jwa nkatha cietu, ngakugwata ugeni o kairi. Igita riria tukethira twicemania na gikundi giki kia ekuru baria bethirite bathithitie gikundi ndene ya kaunti ya Meru na gugitithia na mbere. Na nkuruki kwithira bakendi into biria biendetue nthigurune ya Kenya na kinya nthigurune cia ome na kwithira bikiendeka niuntu bwa guciritanira kwao kuria bethirite baciritaniritie. Ntwaria kubagwata ugeni na ti bangi ni gikundi kia Makena. Karibuni sana. Twambirie rutere ruru rwa mami. Maritwa jaku witawa atia? Maritwa jakwa mbitawa Sarah Mukiri, na ini manager wa Makena Textile Workshop, na inkarite ku miaka imingi, kuma riria yambiririe, kuma 1979 mwanka narua. I gikundi gikarite kiri utethio kiri bautu mono, itutwire ku kurita ngugi, na tukuthomithia aana betu, na kuciritaniria inya nja cietu, tuticwaga motethio jamaingi inya ja akuru betu, tuciumagia twingwa nikenda tukarita ngugi na njara cietu, na twarita tukomba kwona itui ririega, na tutitindaa kutinda kuromba mbeca. Nandi kwou itwira antu ba Meru, bonthe, ekuru na aria bari batikeje kwirekeria. Bairekeria baremwa igwita ngugi, ima, bauga ati babuite kuromba kana kuthuganagia, gutethagua rionthe, gutethagua igita rionthe. Okay. Kwou batwi ituritaniritie, itwitite ngugi igita rinene mono tugwatanirite, na ti ekuru bakuma akui, bamwe ibakuma Maua, bangi ibakuma Nkubu, bangi ibakuma Mutindwa jwetu, bangi ba kuma Tigania, na kuma guntu mwanya mwanya, itugwatanite ekuru, twari mbere ekuru 30, nandi twanyianyia, banyianyia, twethira turi ekuru 15 baria baitaa ngugi, na itwitaa ngugi igita rionthe, na tukoona mbeca o igita na igita. Kwi rimwe ngugi ithara yukirite, kwi ringi ithara itiukirite mono, indi itugwatanaira twinthe na tugakara amwe, na itwonaa buri untu bunene mono, nontu i Mwathani ututethetie kwithira turi amwe, nontu ekuru jamaingi i ekuru bakara bakithurana inya nja cietu, kana bakethira rimwe batikwiganua, indi batwi Mwathani natutethetie, twagwatana, twethira turi amwe miaka iu yonthe. Ni bwega. Na ni ekuru twendene mono. Ii, bwega. Marosia nawe witawa atia? Nigo ii mami. Mbitawa Naomi Mwendwa, nani nkaraa gikundine kia Makena, mbithaira ndungamirite rutere rwa weaving. Na ki weaving twithaira tukigura manyoya kuuma na Timau, tukeja tugakura, tukookotha mirigi, twarikia gwokotha tugatuma nio mati cia gwika nyomba, floor carpet, table mat, na into bibingi kana biondo biria twina, ukoona twina biaja, ibio twithaira twituma. Twithaira tugiita ngugi kuuma riria twambiririe na mwanka nandi, na tutigua twinoga i ngugi yetu. Mwekuru wonthe naigagua nakwiritaniria kurita ngugi nikenda akomba gutethia family yawe, kenda akomba kwithira na kwona bionthe biria akwenda, na kuthomithia ana, na kuthithia mantu jaria jagirite, na inya njewa akethira atikwaga bia kuria kana i kana i, kuringana na ngugi uria ethaira aciritaniritie. Andi uria ndindire ekuru ba Miru, ikundi bionthe ibubati kwiritaniria. O muntu akethira nae gikundine, nukwiritaniria, ukethira nukumba kurita ngugi ciaku, kana inya ethira injeku mwekuru nubati kwiritaniria, ukoona ati nukumba kurungama wengwa, uti irigirite muntu uriku kana uriku. Kinya mukuru waku ethira utikio nubati kwithira urungami wi wengwa, ukethira nukumba kwirungika, na ukethira kuri u ukumba kwithithiria na kuthithiria family yaku. Ni bwega sana, Sarah, ni ndikwigua nigwe mukari wa giti wa gikundi ki kwa njira ya ukui. Wambiririe gikundi kiri na ta bwagwatanire bwi bwinthe kwa ukui? Gikundi uria kiambiririe mbere kiari around municipal area. Antu bethira bagita ikundine, ja batwi twari ananyi, tutari tukura mono. Twambiriria gwita ikundine bia ekuru, twajukua tumakanisene mwanya mwanya, tukujukua twaunganua twinthe turi amwe, twambiriria kurita ngugi. Kwi muchunku wejite o kuma Norway, akiritana ikundi bia ekuru. Nandi ona kubugi, antu bau babethi, na bau bangi bagwatanite amwe bagita ngugi bari gikundi kimwe. Babaingi baria bari bakui kuu gwetu barega ikundi, kwacoka kwona gikundi kingi kuma Maua, twagwatana nabo, ikio gitumite twithira twi na antu mwanya mwanya. Ii. Kwou, uu ikundi bithagira bikiambirua bikathira, no untu bwatwire o kuma tene kabere o kenu riu. Na Mwendwa, ugwe watonyire ikundine ki? Bwari bamwe baria bambiririe ikundine mbere, kana nika watonyerere? Uni ndambiririe 1979 riria gikundi kiambiririe. Irio ndatonyere gikundine kiu, na mwanka nandi mbithira nkirita ngugi nakio. Kuma 1979. Ii, nicio nkatho iria twi nacio studio cietu utuku bwa narua. Kwithira bambiritie gikundi miakene iu ya 70s na mwankira nandi, ekuru ba bonthe, na ukubona ki rugono rwa ngugi kuthithiritie, bonthe bari na inya ya gwita na mbere kwithira bakithithia ngugi. Na niuntu inkwona bwina into bibingi na tubujungira bwina into bibingi biria bwithirite bukithithia. Bwithagira bugita material cienu na cia kwithira bukithithia into biu twinabio biria bwatonya? Material turitaa, no twigue ng'ondu twokothaa jamaingi, turitaa around Mount Kenya area, na aria ng'ondu irithagirwa. Muntu wonthe uria urithagia ng'ondu, no atwenderie tumbe gwita nacio ngugi. Nontu ng'ondu, manyua ja ng'ondu ijo tutumaira. Na itu tuguraa farm-une imwe inene, ja Marania Farm, tukagura ja Timau, tukagurira antu baria barithagia ng'ondu nao, ibo tuguraira na kenda tumba guciokotha na tumba gutuma into bithongi ja mati ukwona, na tukajukia, ndigi iu riria twokotha ituthambagia, itwikaira kinya rangi, itwikaira kinya rangi cia mati jaria twithaga twinajo, ja majara, ja bangi, tugekira ndigi na ikaa rangi, tugatuma cio mati nthongi. Na kwina material ingi bwinacio, inabwita material mwendo? Materials ii twithira twigura materials kuuma Nairobi. Ino twi Kaburanza, ino twitagia materials, alafu riu tukaekira rangi. Tugura material ii white, alafu tukeja tugekira rangi, tukathithia into mianya mianya, kana tukendia kiri itambaa bia gutuma nguo, tukethira inya into kwi bio tugutuma nau workshop, tukethira twituma pencil kits, beauty kits, placemats, kwa into bingi mianya mianya itwithira twituma, aprons, twinto tunini tunini uu itwithira twituma, na inya wenda material egutuma nguo, ukeja no ugure ndene workshop yetu. Ii. Na kwina kiinga kirio no bwikaira antu gikundine kienu, kana ibwatigire gwikira antu gikundine? Ja nandi tutikira antu gikundine, twithagirwa twi private limited, lakini itukwenda kuitana antu babethi. Ja baagui kenda. Nontu aa tugwita twikura. Kithomo kii gitikethire gikiura kia miaka 40. Ii, nontu aa tugwita twikura, itukwenda antu bangi babethi. Indi antu benu babethi, barija bagatega ngugi, bakauga ina ruko, bakauga ina tiri inyingi. Na ngugi iu, bakiuga ina tiri, baatwi baria tutwire ku, tutiajagua kinya inchoma, nontu tiri iria itithuki. Ii. Kinya baa barithagia ng'ondu, ja conku bangi batwendairia, twonaa bakijukia kinya tiri iria bakangura inya nio girera biao na utiu bakara. Kwou tiri itithuki iu ya ng'ondu iu, ng'ondu ni njega, na i ng'ondu ciumba gutuma antu bakara inya bwega, ituthuanagia inya i ndawa ki batwi. Tutithuanagia i murimo, ituthuanagia inya i ndawa. Indi antu babethi babaingi baugaa ciina ruko, bakagwatwa i murimo, na utiju tumba kugwatwa iju batwi. Ima, ima, mwendwa wakwa, ukwenda kwongera kenda butwoni into bi nontu inkwona ibukamatite into bibingi ima, biria bukethira bwitwonia. Mantune a guea aria ndiumba kwongera, iriu bauga guea ina thina kana nithaira ina tiri kana into bia kwajithia antu, na aria irithagua iciithira cii treated, kwou citiumba kwa affect muriti o ngugi kinya ariku, nontu ibamenyaira ng'ondu ciao bwega na bakomba uci treat, na ikethira igita riria riagirite iciithira igitiritagwa. Ai kwou inya guea iria ukethira ukimitumira gutirio yumba uku affect. Iba, ni bwega sana. Utuku bwa narua no withirwa ukiaraniria na ekuru baria ndi nabo ndene ya studio. Ni gikundi kia ekuru nkuruki ya 15 kwa miaka 40 bethirite bagitithia na mbere ngugi iji ya utumi bwa guea ya ng'ondu, amwe na kinya mantu ja tie and dye jaria jakurukirwe kagita, na nandi nijo antu bambiritie kwithira bakiririkana. Ni into bimwe biria antu bethagira bakiona, nibio bethirite bakithithia, na nibio nkwenda igitene riri bethira betwonia. Arania nabo gukurukira 40321. Mwendwa no wambirie gutwonia nontu nkwona ruterene rwakwa ndi na pinda ciana. Aja itwithira twina pinda ciana, ira tutumite tukendairia antu bara bena twana, bakethira na riria bakwaa twana twao irio, ibautukunikira ikenda tutikagie ruko. Ukiria bwega. Aja ikwithira kwina pinda jeu nandi nio twithira tutumite. Ii. Okay, iji ita gatigatine ka mbeca ing'ana uu? Iji twithira tukiendagia gatigatine ka 100 kana 150 uu. Ii. Sarah, ngugi iji bwithirite bugitithia na mbere nontu nigwe urungamirite bangi, nigwe batungirite kwa igita riu rionthe. Kwithirwa batongeretie, ni challenges iriku withirite ucemanitie na ekuru bata ba mwenda, niuntu ekuru be bantu jabaingi? Kwina challenges inyingi, kagita ja karia rimwe twithira mbeca itikwonekana iria twendetie bwe, tutiendetie, tukethira ja kagita ja kaa itwagite materials imwe, ikwithira twina challenges, lakini Murungu ndatethagia, ekuru bakara amwe, bakaiganirua, tukaaraniria na tukagwatanira. Kwou gikundi gia ekuru kirithaga kina inya mono, indi Mwathani etha ari o, guti mantu jaina inya. Bugwita na mbere. Itugwita na mbere. Nontu miaka iu yonthe, itugwitikia gikundi gietu mbuga ikio ki ndene Meru ingwitikia uti gikundi kingi kiagwatanira miaka iu. Miaka iu yonthe turi amwe. Kwou ingwitikia ni inya Murungu itumite twithira turi o na itugwatanirite bwega. Indi rimwe itwithira twina mantu jamaingi, twakarira nthiguru na tukaria. Aja naku itwithira twina kintu ja apron iria twithira twitumira riria tukuruga, nayo apron niyo ja iji, riria ukuruga ukethira mwekuru ukimikira, ukomba kuruga utikugia ruko ndene. Na ubu butumite ara kwenu na tutumaga irio au kwa Makena na material iu tuguraa, tukagita bungi, tugatuma icio. Material bwagurite kariu kana twagurite ii white, turekira rangi, ikenda tutuma aproni iji ukwona. Twarikia utuma aburoni, nio twendagia, tukoona kintu gia gwitethia nakio. Na bibi ingi nontu ni nkwona no ni tamba kana ni sheet kana ni material gutuma nguo? Ii materials cia utuma nguo iria twendairia customers, bageeta batuma nguo ciao, muntu nawe akooneka ena nguo eta ya dry, ii nthongi. Bwendagia uu gwita mbeca ni ing'ana, nontu imbiji baingi ni bakuria nio mbeca ing'ana na nkuruki. Uria bumba kwithira bwigwatithanua ni na antu bumba kwithira bebwona, kana bwina nduka tauni iria ithagira ikendia into bibi enu butwonie naru kana ina bwendairie? Twendairie o workshop yetu, ino biethira biri nara Kenya Industrial Estate, nayo iji twendagia na meters. Icio twendagia nacio material iji kenda ukomba gwita ukagura mita iria ukwenda, kenda umba gwita gutuma nguo iria igakung'anira, nio umba gwita ugatuma na material iu. Ti kethira ukomba ukinyira biria bingi bi ruterene rwa utwirange kwa ukui, utwira nimbi. Acha itwithaira twina twondo tungi turia tutumaa na guo iu, na itutumaa twinto ja tutu twokamata na njara, ukethirwa wikamata nako, either kondo gaku ukethirwa ukamatite ako kinya thimu, kantu kanini karia ukumba ukamata, ukethirwa nukamatite akondo ja kau. Acha angi naku itwithira twina kiondo ja giki. Mbere twita kiigue, tutikarigicania antu tuthiranie na bia material, biria bwithirite bukithithia na material kenda twita kiigue amwe na carpet na bingi biria buthithagia. Na kii ni gikundi kia Makena Textile, garaba narua nibo mubangoni jwa nkatha cietu, nikwona batumite ntumiri nyingi, nkethira ngitegera ntumiri nyuma ya kagita gati kuraja. Aja naku itwithira twina kintu kapaso ja kaka, nako kethira ke beauty kit, ugekira cosmetics ciaku aja uju riria umarite, ukethira ukamatite, kana ukethira inya nyomba iku ugwika, ukethira ugitumaira ciau, antu aciethira uti uciona aria ciethaira iri. Aja angi naku itwithira twina pot holders. Pot holders ii tucitumaira kiri kugwata cuguria riria tukuruga, ukagwata uu cuguria itigakuithie. Itwithaira twina ja iji, na inya ingi twinayo, ja iji nayo, ukethira nayo ugikaira njara uju, ugatumira wikirite njarene ciaku, riria ukuruga ukethira nio ugutumira kenda utikae. Kwou mwekuru niethaira amenyeri ni ekuru bau na njira cionthe. Na mwene Sarah, nontu nigwe chairlady wa ekuru baba, design iji ni kabwijaa nacio, ni kabwitanirwe ni uria wabutethereire kwithira bwigwatanira, kana inabwithirite bugita design iji na mathugani ja kuthugania biri into biria bumba kwithira bwituma? Rimwe na rimwe itwithaga twaitanirwe, lakini itucreataa ingi njeru, nontu uria ugwita ugita ngugi na njara, nwita ukiona kantu gakeru uga create gakethira gakari uria ukwenda gakara. Kwou, imwe itwaitanirwe ta bibi, bibi ingi itwethirite twitani kuma mbere, lakini inyingi itwithire twicreataa cietu, na tweta twona kethira ija nyomera ta iji ya metha, placemat. Tukona ino bu butumite no na cio bwathithia twekirite itambaa rangi. Na gitambaa ndene. Alafu twekira itambaa, twekira sponge ndene, twacoka twatuma kenda cia placemat. Kwou iji ai twetaa tugatega baria bai na placemat, tugekira cietu cia tie and dye tuga create. Na itwethira twina inya bags jai, biondo ya bibi. Nandi kiondo ya giki, kagita ya kanandi maratasi jaraterwe. Itukwoira antu bonthe beje gwetu bagure tuondo ya tutu bakamatae, muntu agakamata. Na ni kariki gageta thoko, ikariki gageta thoko, na gagakaria igita riraja nontu gokaura, ucoke ukamatae nako igita. Kwou itukwira antu beje bagure, na ti mbeca inyingi, nontu i mbeca iria ugwita ugatumira na tio turatasi turia twagura. Turatasi na ugata. Okay, mbujira kau ka gwau nthiguru no twine ni kabina kapochi kau kangi ka brown. Acha naku itwithira twina tupaso tungi ja tuu twa gwikira coins. Ugekaira coins ciaku guku, ciatiga gwita njirene. Ciatiga gwita igitika njirene. Ukethirwa ukamatite nandi na kondo ja gaka. Acha angi itwithira twina kintu ja pencil kits. Acha ciana cia cukuru. Ukekira mwana pencil ana into biawe, tuinto twawe, akamata, agaciitira cukuru, reta akarugura, agatumira, acokia kairi, na ikwou mwana atithire eteja araba ciawe, pencil ciawe, kana mbi ethire eteja riria e cukuru. Turikirie ne niuntu bwa ndaika cietu, ni nkona ndaika cietu ici. Aca angi, ni twitaira twina bath mats. Iji nacio twikaa bathroom au mwarine, ukiumara ukethira nio gukinya, kwou nandi gutiumba kwithira inya maguru jaku jakita jena ruuji, nontu ni ithaire ikari ti ja tauru na nyumba ku observe ruuji, ukethira riu umarite uti ruuji rukwithira rugitigwa au uu. Na gwi tutambaa tukari aja? Gwi tutambaa twithira twi natu, natu tutu twithira twi table mat iria tutumaira thaa cia kuria nacio, ukethirwa ukirikira au, riria irio utigaturire nguo ciaku bia kuria riria ukuria. Ukethira o igita rionthe wi smart. Utiumba gwiturira irio, ukaria, ukarikia, ethira kwi bio biitikire, ugeka nyomwere eku, table mat eku nthiguru, ukeja kuthambia baadaye. Okay. Mwendwa na Sarah, ugarama na aribu makirie kwithira bwi gikundine kwa miaka 40. Na bwingwa bwitonya gikundine, tika bwithirire bwari bukwija urio. Kuu bukethira bwari na miaka ingi 20, kuu bwina ukuru bwa miaka akui 60 gwitia. 50 gwitia kiri ekuru baria baingi. Na ujuzi buu bunthe bwina bu, mwanka kwithira bwithuganiria na ibekera pencil na raba, na into bitikaure. Ii ni ithugania ririega riria bwithirite bugitithia na mbere, na baingi nkwona bariuria ina bwithirite bukienderia. Mbere bwithira bugitumiria aria bwithagira bukienderia, twite kigue nontu gue nayo nio bwithirite bukiendia mono. Na into biria bwithirite buthithitie na gue ni biriku? Into biria tuthithagia na gue, itwithara tutumite mati ja iji, biondo ja bibi ukwona aja, nayo kiondo ja giki, twithara tutumite ona ndigi iu, tugekira material, kenda wakigura, ukethirwa ugita nakio, na nukwona ikiondo gikithongi, na kiri o inya function riu ugikamatite ukaigua nukamatite kantu ka maana riria witite. Ehe, ni. Aja angi itwithira twina tuondo kangi inya ja gaka. Nako nukamataga inya ko ka type ingi mwanya, ukethirwa ukamatite na ukaigua ung'aniri riria witite nako, nontu nukwona igantu inya gatikwoneka ndene e tauni. In fact, tutu ukamatawa ni antu baria, tundu tutu nkona tuthongi mono, kinya director wetu Purity no ithirwa igura nontu tukamatawa ni ari ba kinandi, bangi baciite slay queen. Na itundu twa guoya ya ng'ondu. Ehe. Na inkwona ni turikirite nayo migeka nthiguru, na kwina mugeka jumwe jwi nyuma yenu, no utwonerie mugeka juu ikire miono nthiguru. Migeka itutumaa migeka jeji, ina rangi cia muthemba mwanya mwanya. Na rangi iu ni kabwaka kana ni rangi cia gue? Rangi iji iga twakite, ka tumikirite mwanka yakara rangi ii cionthe, rangi cia gue nonga igue ingi icio ciethaa cina rangi mwanya mwanya, indi kaka i rangi twikirite, na mati iji ni njega mono, nontu riria wi gitandene aria antu ukinya simiti, wakinya mati ii, kinya maguru jongwa jatiajua i mpio. Ugacoka ugakinya kinya aja riria kwina mpio, ja antu baa baina mirimu e mpio, itibagwata nontu gue yongwa i mwanki na bwayo. Kwou itukwira antu babaingi bacirite, beye bagure mati iji. Okay, mwendwa geria wite na bakare nacio. Mwaja uju ithirwe tukionia antu. Iu mati ta iu ni ukuma mbeca uing'ana gwita ing'ana na size iria bwithagira bwituma, butuma size ing'ana gwita size ing'ana kandi? Itutumaa inene ya nyomba igwita mita 2 mwanka mita 3, na itutumaa kinya tunini. Kwou uti mbeca utigura na mati, nontu kwicio cia kuma 1000 mwanka ngiri inyingi, kuringana na uria mati cikinyawa na uria mati ciina uraja mung'ana. Nontu mati jeje ni utura mono, mwanka inya ukaejana, nontu nikaraa miaka imingi sana. Itithira. Mbere twita ki rangi ici, nontu ndikwona bwina rangi ithatu mwanya, na inkwona kinya bwina label ya carpet cienu ciandikwi kinya inaithithiritue. Nimefanya course ya tie and dye, how can I join? I'm interested. Baa ni ana benu baria bakwenda kwithira bakiambiria gwitanwa kirasi kwenu. Kwou bugatwira kethira kirasi gikwambiria. How are you, Makena? Say hi to our guest, 1970 hapo. Makena hata sikuwa nimezaliwa, sasa hii kazi yao imenishtua. Frank Manteresha Katheri, ni bwega sana. Hi Makena, baby Finda wanauza pesa ngapi na wako na mat ya kutandika table room ama ni ngapi wanauza. Bena feeder ciana, no ubonaire feeder ciana, tiga feeder ciana, na kinya mat cia nyomba benacio. Ai Makena, nkuragia mono kethira Makena Textile iri o, indamigitwe tene mono, 1984, ndi class 4. Zaidi, zaidi gaki. Ungi akamburia Makena, uria nkatha cietu ni na nduka yao ithagire iri, na kethira ni bathithagia mati cia size mwanya mwanya. Ngwitikiria ati ni buthithagia cia size mwanya mwanya. Na twithaga twi Kenya Industrial Estate. Nandi athanira nduka yenu bwega. Muntu utija Mutindwa, nontu kwi bamwe bejaga Mutindwa, baije Mutindwa gatigati ga town. Twathire nduka yenu aria ithagire iri. Nduka yetu aria ithaire iri, twithira twi within the compound of Kenya Industrial Estates, akui na Meru Plants, Meru Central, na aria Nara kwa Mwite, na kwe godown. Yeah. Okay, ungi akauga, Makena nduka ii ya carpet, kuya ii, okay. Ni kiuria kiria woria Saika Kariene kamwe yaruga nketherie ekuru bau ni baritite ngugi njega, ni bwega sana ugoro bwa narua. Na ngugi yenu ni ngugi ikwoneka, iria bwithirite bukithithia. Tiji kethira bwina namba cia thimu, antu bamba kwithira bebukinyira acio, kana antu babatere kwithira bakija, ngwitikiria ati ni mbere ukinya kwa iria wina mina njira ya iu ya inspection. Ya Meru Central. Ya Meru Central. Bae namba ekwa ya Naomi, ba 07. Ejana, ejana. 0724489610. Sarah. Cokere kairi. 0724489610. Na kwi kuria kethira no butume Malvin na scarf na gloves cia nguo iu ya ng'ondu. Kobia ikirera. Na scarf. No tutume No scarf. Tugerie. Scarf no tugerie. Bo butathithie u. Ungi akauga, "Makena hujaniambia kama hiyo baby feeder ni ngapi?" Baby feeder, ombire ciringi 100? Yeah. Ciringi 100 na ni ndiku o bwega ma. Tiji uge bwenu uria bumba kwira ekuru na tebwira ekuru ugoro bwa narua twirikire mubangone jwetu. Kwithira buciritite kwa miaka 40, kwithira bugwatanirite bwitithia na mbere ngugi iji bugwitithia na mbere, mwankira nandi no bugwita na mbere, ibuturia ti tuciumiria twithire twithoma kenda bona botigera na macini cienu inabwitire. Macini cietu ti macini cigurwa, ci macini nontu itunyomboera itumacini twa miti, twa mbao. Kwou icithithagua kinya ni abundi, kinya ba Meru, bomenya kuthithia abundi ba Meru bobokanika macini iu. Na iria tutumaa cio mati, i frame tu, ti gintu giki kina ujuzi bunene. Munya mubundi wonthe omba gutega, na atega akathithia frame iu. Kwou tutina into bia utumira na stima, tutumaira into bia tu bia utumira njara. Na teumba kwira ekuru ugoro bwa narua twirikiria mubangoni jwetu. Ekuru bangi tagwe. Ekuru bangi, yaani ndomba ubera baciumie, bathithie ikundi bitikwathukana, ikundi bikurita ngugi, na bakiumba gwitethia na ngugi iu, ti table backing aki, nontu table backing iti ngugi njumo, ibabuite kinya uciumia bagacwa ngugi ya njara ikuthithia, nikenda bagatuma mono na bae busy, na ndomba ubera baciumie mono, bakathithagia ikundi bikwathukana. Uu niu mpumba kwira ekuru. Ibwega sana, Sarah. Nawe mwendo na tewe umba kwira ekuru ugoro bwa narua na nkuruki ugitwa namba yaku ya thimu. Mbeca na thimu mbere. Thimu yakwa ithaira i 0702771763. Cokera kairi. 0702771763. Na tukere ekuru. Uni uria mpumba kwira ekuru ba Meru, ekuru nontu ibakaraa na ikundi mianya mianya. Kwi bo bekite ikundi biao, ukona bamwe ibakurithia nguku, bangi bakuthithia mantu jangi mianya mianya. Nandi uria mpumba ubwira ni mbwira, ethira ibugire i nguku bukurithia, rithieni butiucoka na nyuma, na butikuthikira muntu uriku, kethira ibwamwire, ibwamwire, bwite ngugi bwite na mbere, na bwone at least ngugi ubugwita i ngugi ikubutethia na i ngugi ikwona baita. Bwauga imburi burithirie bukarithia butiucoka na nyuma. bukoona iburithirie na bugaita ngugi iria ikwoneka, ti ngugi narua bwambiria, ruuju ibwathukanire, no siasa, mantu ja siasa bwike nthiguru, bwitithie mugongo na mbere. Na ibukwona inya ikundi naria itugwita twaciandikithia, tukaewa inya runi, tukaewa mbeca cia kurita ngugi, bugaciumia uu twamba kwithira inya twitethagua i thirikari mono na tukomba kurita ngugi. Ii, bwega sana. Na ugoro bwa narua ukethira wina ngari, no ugure gantu ta gaka. Gocuria, na ekuru baria nabo betaa mundene kurima, no ugure kundu ta gaka. Watigira ati nugucuria, ugekira thimu yaku. Na muntu ta Maureen Kinya Kirimi, nontu nejite mubangone jwa nchera na wakiri, utigire bugura kundu ta gaka, karia bukethia bwika matako mauku ta riria witite. Na ni twakinyiria muthia jwa mubango jwa Nkatha Cietu utuku bwa narua, nani Makena Matiri ngikwendera ugoro bubwega. Mubango jwa Nkatha Cietu jwithagira jugita gutigira ati ekuru betu ni bakumba kwithira bagiciukiria gutiga ati igita rionthe ni tukara nja tukirigira kwithira twireterwa kinya twingwa twatigira ati ni tukureta kenda twithira turi itugi bibiega biria bigokiria mugongo jwetu ja Miru. Ngakwendera ugoro bubwega, twonane kairi ntuku ya Jumaine ya kiumia twitite.